mojlisor mazé tin talak di félaiye. Toi bafor nam no dóri engori. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, uggwá maincé nizor bibire bouwor nam no dóriyore talak di ek mojlisot. Abar bou íba hamil talak dede thaimot. Toi tarár mabainor mazé abar noya gorí songsar goríbolla hono surot asé né? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Maiyafuain óile tin haiz, haiz no aiyé de maiyafuain óile 3 mac. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé añí yar agottún ek haza ek haza boyan gorá giyé. Talakor masala ziyán asé, beci hassas masala, beci barik masala, dakik masala, siyon masala, furan háilla ikhtilaf, talakor mutaalleka ahle elomor mabainor mazé. Etolla murubbi ókkol, onora ziyót ziyót talak di no félaiyó, no zainle, olomorottún fusár loi, hono kuwot zai, musolman decót, yáto Darul Iftat zai, añár bou añáttu sári féla forer, añí keén goittám cék, íba endilla añár hotá no maner, añáre en gorer, en gorer. Tuáñre ene eddur mazé ziyót táke talak di féla keén, keén óiye? Yiánor mani motolob ki? Barbar onoráre hoi de, onorá zeéttu talak di no zano, talak no diba. Ine ahle elomor mabainor ikhtilaf, baáz ki hoó talak foribó, baáz ki hoó de no foribó, tui one honnán loiba? Ehón one ó jonnotor mazé onottú za foredde, zetará talak foijjé no fore, ítara ikhtilaf goijjé ahle elome, tuáñre hono jonnotor dehman no dibó. Aijkal bicéc ze moulovi sábe jaiz hoiyé, yián zodi golot ódde óile, te tuñí zindigi bór háram hoódde hotá yián buzá no zar. Ar zodi se talak no fore de óile, ze moulovi sábe talak foijjé hoiyé, tuáñr zindigir ekkán laif hóraf gorí félaiye de hotá yián buzá no zar. Etolla tuáñr zindigi tuñí ektiyar goríba, tuáñr amol loi tuñí jonnotot zaiba de na. Olamar ikhtilaf goijjé masala inor mazé tuñí inor mazé etemad gorí no fariba, thek lagai no fariba. Tuáñttún ektiyar gorá foribó, yián jonnotor rasta, yián jahannamor rasta, yián moto solile jahannamot za foribó, yián moto solile jonnotot zai faribó. Kissá fura ki? Etolla talakor masala yián ikhtilaf. Ahle elomor mabainor mazé birat ikhtilaf. Birat cántir zamana óito roiyé. Buijjó né? One hoódde ek mojlisor mazé nizor bibire tin talak diyé, bouwor nam no dóre, bou íba hamil accíl. Óito. Te córiyotor mazé hamil obostár mazé talak di fare, talak don yián mocru. Hoóde yián onottú dolil asé né ze? Hamilor obostár mazé talak don jaiz de yiánor dolil onottú asé né ze? Naam. Suratut Talakor ayat wadeh, "وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن." Ebbe wadeh ayat. Ze maiyafuainnún talak dibar cómot hamil accíl, hamil accíl maiyafua. Íbar iddot hoto din? Óde hamil. Tóile Allaye de asé hamil ola maiyafuaindor iddot ká tayin gorí der. Zodi hamil obostár mazé talak don zodi mocru no óile, jaiz no óile, íbar iddot no táa no foitto né córiyotot. Córiyotor mazé zette hamil ola maiyafuaindor iddot zette asé, tóile buzá zar de hamil obostár mazé talak don jaiz. Dusra ono arekkán hotá hoiyón de, hóde bouwor nam no dóre. Talak dibar cómot bouwor nam dóra fore né? Yián hone hoiyé? Há, albatta uggwá maincóttu sairgwá tinnwá bou asé. Ede hon bouwore sárer de yián emtiyaz olla buli, forok gorí félaibolla buli ore bou zibare sárer íbar nam lowa fore de. Ar noóite gile uggwá zodi bou táke de óile, hámaha folana Fatema, Aisha, en hoiyóre nam dóron zorurot no. Kiyólla talakor malik íba zamai, giya morotfua, bou, giya cóhar. Cóhare zetún mone hoó etún sorof goríbo. Añáttu zefot baze 100 thiañ asé. Thiañ unor malik añí. Añí hotelot zaiyóre saá faní háile háilam, honikkáre hádiya dile dilam, bazar sazar gorór baade aní kini anile ainlam. Añár thiañ añí mone zemon endilla tasarruf goijjum. Yá yó tolakor malik zamai, cóhar. Íba yó zendilla mone hoó endilla tasarruf goríbo. Abar de asé hámaha bour nam dóra foribó de ze, tar baade asé hámela obostár mazé di no faribó de ze, endilla tendilla ín no. Ín no, ín hotá ín golot mosola. Albotta hotá yián onor mosalattún yián beci zanonnan moksud de, ek mojlisor mazé, ek jalsar mazé ekkubar tin talak dile ek talak roji óibo, iddotor bútore rojaat gorí félaibo. Olamaye muasirunor nozdik. Maiyafuaindor iddotor hálot, háiz aiyé de maiyafuain óile tin háiz, háiz no aiyé de maiyafuain óile 3 mac, hamol ola maiyafua zodi fodde óile zendilla talak dór somot hamol buli hoó. Wodai hamol. Ítarar iddot. E iddotor bútore zamaiye boure rojaat gorí félaibo. Bái, toré rojaat goillám, faille duwá gobá banaile aró gom beci. Wa ashhidu zawai adlin minkum. Kuran Córif endilla aiccé. Gobá no faile hono osubida nai. Hoibá de ki, añí toré abar rojaat goillám, kissú hádiya tádiya kini diba. Zaiyóre mil milak goríba bour loi. Rojaat mani eneri. Iddotor bútore rojaat goron goille jaiz ói zaibo goi. Ek talak ke maiyafua hísabe talak uggúa fori giyé. Ar duwá talak baki asé maiyafua íballa. Ki hoiyí buijjó né ze? Toi ulama, yani jumhur ulama, aimma arba, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah. Sairó imamor nozdik ek mojlisor mazé dogói, ek alfaze dile dogói, zamai zendilla mukóttu nelaiyé de talak wake ói zaibo goi. Otometik talak wake ói zaibo goi. Tin talak hoiyé, tin talak wake ói zaibo goi. Maiyafua íba hamil óile ók, nam zikir no goille no gorók goi. Tin talak hoiyé niki? Tin talak wake ói zaibo goi. Íba ek mojlisot ók, dui mojlisot ók goi, hono osubida nai. Sairó imamor nozdik. Te ehón masala yián ikhtilaf. Tuñí hondilla ikhtiyar goríba? Tuáñre añí endilla fotowa no diyum de, ói tuñí yián ikhtiyar goró no hoiyum. Ki masala yián mazé ikhtilaf. Tuáñra guná goríba, bour sáriba, tuáñra zimmadari añára matár uore loiyum niki? Etolla buli ore acá gorir onor masala yián wade foriskar óiye. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.